بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم ٹیچرز کے بارے میں کچھ کویٹس دیکھیں گے۔ ٹیچرز کے بارے میں قرآن پاک میں کیا کہا گیا ہے، احادیث میں ٹیچر کے بارے میں کیا ذکر ہے، اور کچھ دوسرے اقوال اردو میں اور انگلش میں مختلف طریقوں سے ہم دیکھیں گے ٹیچرز کے بارے میں کون کون سی کویٹس ہیں۔ قرآن پاک میں فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا یرفع اللہ، اور بلند کرتا ہے اللہ تعالیٰ اللہ زینہ ان لوگوں کو آمنو جو ایمان لائے، آمنو ایمان لائے، یرفع اللہ اللہ زینہ آمنو، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو بلند کرتا ہے جو ایمان لائے، منکم تم میں سے جو لوگ ایمان لائے اللہ تعالیٰ ان کو بلند کرتا ہے، والذین اور جو لوگ اوتوا العلم اور جن لوگوں کو علم عطا کیا گیا، درجات ان کے درجات، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے درجات بلند کرتا ہے جو ایمان لائے اور جن کو علم دیا گیا۔ حدیث مبارکہ ہے، من علامہ علمن، من علامہ جس نے سکھایا علمن علم، فلاح پس اس کے لیے ہے اجر اجر، پس اس کے لیے اسی طرح اجر ہے، من عاملہ جس نے عمل کیا، عمل کرنے والے کی طرح اس کے لیے اجر ہے، بھی اس پر لا ینقص نہیں کوئی کمی آتی، من اجری عاملی عمل کرنے والے کے لیے، جس نے کسی کو کوئی علمی بات بتائی تو اس کو اس پر عمل کرنے والے کے مثل ثواب ملے گا، اور عمل کرنے والے کے اجر میں کچھ کمی نہیں ہوگی۔ یعنی کہ جو کسی کو علم سکھائے گا اس کے لیے بھی اسی طرح اجر ملے گا اس کا، جس طرح عمل کرنے والے کو ملے گا، اور جو عمل کرنے والا ہے اس کے اجر میں کوئی کمی نہیں ہوگی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قول ہے، if a person teaches me one single word, he has made me his servant for a lifetime۔ برینڈ ہنری کا قول ہے، a good teacher can inspire hope, ignite the imagination, and instill a love of learning۔ جان ہنری کلارک، اس کا کہنا ہے، a good teacher like a good entertainer first must hold his audience's attention, then he can teach his lesson۔ جان اسٹینبیک کا قول ہے، I have come to believe that a great teacher is a great artist۔ مارک وین ڈون کہتا ہے، The art of teaching is the art of assisting discovery۔ The art of teaching is the art of assisting discovery۔ ہنری ایڈمز کا کہنا ہے، A teacher affects eternity، he can never tell where his influence stops۔ چارلس کا ایک بہت اچھا قول ہے، کہتا ہے، گڈ ٹیچرز نو ہاؤ ٹو برنگ آؤٹ دا بیسٹ ان اسٹوڈینٹس۔ گڈ ٹیچرز نو ہاؤ ٹو برنگ آؤٹ دا بیسٹ ان اسٹوڈینٹس۔ کرسٹا میکالف کا کہنا ہے، آئی ٹچ دا فیوچر، آئی ٹیچ۔ ایک یہ رالف کا بہت اچھا قول ہے، یور بیسٹ ٹیچر از یور لاسٹ مسٹیک۔ یعنی کہ آپ کی مسٹیک بھی آپ کے لیے ایک بہت بڑی ٹیچر بن جاتی ہے۔ ٹیچرز کین چینج لائفز with just the right mix of chalk
and challenges. Teachers can change lives with just the right mix of chalk and challenges. Philip Weil का कहना है, one good teacher in a lifetime may sometimes change a delinquent into solid citizen. One good teacher in a lifetime may sometimes change a delinquent into a solid citizen. टेम्पल का कहना है, I cannot I can't emphasize enough the importance of a good teacher. I cannot emphasize enough the importance of a good teacher. یہ ایک اور بہت زبردست کال ہے. To this end, the greatness asset of a school is the personality of the teacher. To this end, the greatest asset of a school is the personality of the teacher. Alexander the Great کا کہنا ہے, I am indebted to my father. I am indebted to my father for living, but to my teacher for living well. ولیم ہیزلٹ کہتا ہے, personality is a great teacher, adversity a greater. Personality is a great teacher, adversity is a greater. ڈورس رابرٹس کہتا ہے, everybody's teacher if you listen. Everybody's مطلب everybody is. Everybody's a teacher if you listen. البرٹ ہبرڈ کا کہنا ہے, the teacher is the one who gets the most out of the lessons and the true teacher is the learner. The teacher is the one who gets the most of the lessons and the true teacher is the learner. ایک اور بہت اچھا کال ہے, the task of the modern educator is not to cut down jungles but to irrigate deserts. The task of the modern educator is not to cut down jungles but to irrigate deserts. ہارورڈ کا ایک کال ہے, a teacher is a person who never says anything once. A teacher is a person who never says anything once. The teacher is not a king himself. The teacher is not a king himself, but he makes kings. The teacher is not a king himself, but he makes kings. A little knowledge removes a lot of ignorance. کیا زبردست لکھا ہوا ہے, a little knowledge removes a lot of ignorance. سورت الگ کی پہلی آیات کا ترجمہ لکھا ہوا ہے. سب سے پہلا لفظ ہی اقرا نازل ہوا تھا. اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم. پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا, جس نے انسان کو جمے ہوئے خون سے بنایا, پیدا کیا. پڑھو اور تمہارا رب بڑا کریم ہے جس نے قلم کے ذریعے علم سکھایا اور انسان کو وہ باتیں سکھائیں جس کا اسے علم نہ تھا.
सूरत बकरा की आयत 51 का तर्जुमा लिखा हुआ है, पैगंबर तुम्हें किताब व हिकमत की तालीम देता है और तुम्हें वो सब कुछ सिखाता है जो तुम नहीं जानते थे। यानी कि एक टीचर के बगैर इल्म हासिल करना नामुमकिन है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक मैं मुअल्लिम बनाकर भेजा गया हूँ। एक और हदीस मुबारक है, फरासत मोमन की गुमशुदा मिरास है, उसे यहाँ से मिले हासिल कर लो। फरासत मोमिन की गुमशुदा मिरास है, उसे यहाँ से मिले हासिल कर लो। The best of you are those who learn the Quran and teach it। ये भी आयत कुरान पाक की आयत का तर्जुमा है। The best of you are those who learn the Quran and teach it। तुम में से बेहतर वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। हदीस मुबारक है, इंसान के 3 बाप हैं, वालिद, ससुर और उस्ताद। एक और हदीस मुबारक है, खुशामद तालिब इल्म के लिए उस्ताद के सामने जायज़ है और कहीं जायज़ नहीं। हदीस मुबारक है, द क्योर ऑफ इग्नोरेंस इज टू क्वेश्चन। यानी कि जहालत का इलाज जो है वो सिर्फ सवाल करने में है, पूछने में है। अगर पूछेंगे नहीं तो सीखेंगे कैसे। द क्योर ऑफ इग्नोरेंस इज टू क्वेश्चन। A good teacher is like a candle, it consumes itself to light the way for others। बहुत ज़बरदस्त लिखा हुआ है कि कैंडल की तरह एक टीचर अपने आप को, जैसे कैंडल अपने आप को जलाती है, इसी तरह एक टीचर अपने आप को कंज्यूम कर देता है, यानी कि टीचर स्टूडेंट्स के लिए वक्फ कर देता है अपने आप को, लेकिन दूसरों के रास्ते में वो रोशनी फैलाता है। A good teacher is like a candle, it consumes itself to light the way for others। ये मुस्तफ़ा कमाल का कॉल है। Education is the ability to listen to almost anything without losing your temper or self-confidence। Education is the ability to listen to almost anything without losing your temper or self-confidence। क्या ज़बरदस्त लिखा हुआ है, नॉलेज हैज़ अ बिगनिंग बट नो एंड। यानी कि इल्म हासिल करने का कोई आखिरी पॉइंट नहीं है। हदीस मुबारक है, A father gives his child nothing better than a good education। A father gives his child nothing better than a good education۔ इमाम गजाली का कॉल है, Knowledge without action is insanity and action without knowledge is vanity। Knowledge without action is insanity। यानी कि अगर अपने नॉलेज पे अमल ना किया जाए तो वो एक जुनून बन जाता है, और अगर एक्शन जो है वो बगैर नॉलेज के हो तो वो बेवकूफ़ी है, यानी कि उस बेवकूफ़ाना हरकत है वो। सीकिंग नॉलेज इज एन ऑब्लिगेशन अपॉन एवरी मुस्लिम। इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर फ़र्ज है। टीचिंग इज द ग्रेटेस्ट एक्ट ऑफ
optimism. Teaching is the greatest act of optimism. Teachers encourage minds to think, hands to create, and hearts to love. Teachers encourage minds to think, hands to create, and hearts to love. Knowledge comes from learning, wisdom comes from living. Knowledge comes from learning, wisdom comes from living. दिमाग की चुस्ती के लिए मतालिया और जिस्म की मजबूती के लिए कसरत दोनों एक दूसरे के मुशाबह हैं। यानी कि अपने दिमाग को चुस्त रखने के लिए उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा इल्म हासिल करना ज़रूरी है। हदीस मुबारका है, जिसने मुआलिज की इज्जत न की वो शिफा से महरूम रहा और जिसने उस्ताद की इज्जत न की वो इल्म से महरूम रह गया। हदीस मुबारका है, इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा, मुझे मुअल्लम बनाकर भेजा गया। इन्नमा बेशक बुइस्तु मुझे भेजा गया, मुअल्लिमा मुअल्लम बनाकर। इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा बेशक मुझे मुअल्लम बनाकर भेजा गया। एक और हदीस मुबारका है, अल्लाह ताला ने मुझे मुश्किलात में डालने वाला और सख्ती करने वाला बनाकर नहीं बल्कि मुअल्लम और आसानी करने वाला बनाकर भेजा है। अल्लाह ताला ने मुझे मुश्किलात में डालने वाला और सख्ती करने वाला बनाकर नहीं बल्कि मुअल्लम और आसानी करने वाला बनाकर भेजा है। हदीस मुबारका है, मैं तुम्हारे लिए बाप की हैसियत रखता हूँ कि तुम्हें इल्म और हिकमत सिखाता हूँ। मैं तुम्हारे लिए बाप की हैसियत रखता हूँ कि तुम्हें इल्म और हिकमत सिखाता हूँ। हजरत उमर फारूक का कौल है, मेरे दिल में हसरत है कि काश मैं एक मुअल्लिम होता। हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, जिसने मुझे एक हरफ भी बताया मैं इसे उस्ताद का दर्जा देता हूँ। जिसने मुझे एक हरफ भी बताया मैं इसे उस्ताद का दर्जा देता हूँ। Always seek knowledge.